ba twiphang kotorni sodosyo rokbo jotono ekmot khlai gose nanani siddhanto nalai. Hingkhe kisa betikromo nukjakha bahai joto le thik tongbaio. Chini mrityu thwimani bodolo, thwimani bosongo ba dikha sannyas wngmani, Vaishnav wngmani khetre tama tama upokoron tongna nang. Sannyas montroni odhikari bo tama tama bu bedek twi tama tama boni aro boni loge tongna nang. Abono twilai alochona khaikha. Tabuk iro gosaio je siddhanto rwkha, abono chwng gose nangnai. Prothom siddhanto wngkha je dikha sikha, mata guru, pita guru, sikha guru rok, dikha guru rok, jeta prachin raida tongmani, abono chwng guru gosai rok chwngno siddhanto rwkha, chwng Murasing hoda wngwi chwng luamno gose nakha. A gosemani no chwng prochar khlainai, char angkhor, char angkhoro chwng prochar khlainai. Char dophani borok, Murasing dopha kaisa, abono kisa torkhe, Totram dopha kaisa, Mosbang dopha kaisa, Dongro dopha kaisa. I char dopha ekotrito wngwi, i char bai ekotrito wngwi chwng tamo Murasing hoda khalaimani kok. Abo agebo tongo, tabukbo tongo. Chwng amno gose nakha. Hinkhe thwijaknai 12 bochor ba 9 bochorni je thwimani, aborokno khe chwng bubon pobitro khlaiwi botol jora phobmano, botol khopinai chwng. Abo chini charta angkhorono guru gosairokni nirdeshika mote abo ek wngna nangnai. Amo chwng gose nakha. Hinkhe je chwng tabuk bibaho bondhono abo tongmani, bibaho bondhono kailaimani, bolaimani, abo chwng bono hino haya. Tulsi bari o thangwi chwng tulsi khulumwi bono suddo sambo khlaiwi je kaijaknai rokno ta, kaijaknai haya o tisawi guru gosairok mot rwkha, hinkhe agini simino chwng horono, chwng horono ashirbad prodan khlaio. Amno chwng gose nakha. Betikrom cholainai rokno khe chwng amno samaya. Keu keu abo bitorko bisoi, keu keu salo sini kaya. Ma ontoto Murasing rokni gosai rok le amno mot bekto khlaiya, o horono chwng ma khlainai. Horono chwng ma khlainai hinwi gosai rok je alochonani madhyome kasai phaikha, positive alochona, chwng amno grohon jogyota hinwi chwng Murasing hodano gose nakha. A bibaho bondhon char angkhoro chwng amno procholon khlainai. Abono chwng chini raida. Hinkhe accidentally kono kichu thwila hwnkhe opomittu. Aborokno bo chwng botol phomnai. Jodi guru gosairok pati mohantoni aro thangwi nai choronamrit tubui suddo khlaikha hwnkhe bo tulsi phangsani mali. Bono bubon pobitro hinwi hinkhe bo no kunjobon, kunjobon le bo manya. Hinkhe tai kaisa, tai kaisa kotor kok wngkha, abo khub kotor kokno je boiragi, boiragi wngwi boiragini khirka, khirka boiragini je beshbhusha, gorbo, lota, kombol, komondolu je twinairok, tongdorok twinairok, bo somajno phunukha, bo Boisnob, bo boiragi, bo sorbotyagi boiragi. Aborok khetre bo sisyu khlaiya phan tongthok. Borok no le chwng din rat rwna khlainai. Hinkhe jodi je sadhu bekti ba osadhu phano wngkha, bo prapto wngla hwnkhe, prapti labh khlaila hwnkhe, bo jodi dikha grohon, Shikka grohon, bo Maruti Gosai sokjak tongla hwnkha, bono le chwng sonyas rwmano. Kintu dikha sikha guru rokno chwng rwmanjaya. Abono Gosaini mondol torop theke sothik kok kasai phaimani, a jinisno chwng gosai nakha chwng Murasing Bazar. Abono chwng jaga khoro tabuk procholon khlainai, procharito khlainai. Jotono khnaya, nukya, siya ma hingla, Rai Porishod rok, Chaudhary Porishod rok, Twiphang Porishod rok, jotono abono ekebare mukhosto hisabe chwng ma tonglainai. Hinkhe i khetre orno buk baino buk nibedon khlainani khetre je achar onujayi, Ved Vedanta onujayi age, Monu Songhitani mote je char Ved o phaimani Thul Porbot Sadho Siddhi hinwi je alochona wnglaimani, ang no bo accept khlaikha chwng, abo bo tongnai chini jagao, abo agini simi no tongo, tabuk bo tongnai. Hinkhe borok Vaishnab somajni je kothoma kasai phaikha, o kothoma rok chiro sotto, chironton, age bo purbe bo nidharon khlaikha. Chini tabuk idani je Murasing customary law hinwi je swijak kothoma tongmani, government o pass wngya kho, thik ase, ADC government le jono abo pass rwkha, abo tabuk Mukhyamantri jodi pass rwla hwnkhlai, abo aino porinoto wngnai. Aro sei totro no tabuk bwsai rok je samani abo kuno betikrom kwrwi, abo bahai no swijak. Abono swijak chwng abono chwng kokthai khlai rochona khlai chwng abono pirnai. Hinkhe je bwsai rokni je demand, bwsai rokni je sanmani, aboni je raida age tongo, onno bo baino nibodon khlaikha hwnkhe basika puja mano. Basika puja mano, aboni pore je rwnai ba rwino phaio. Bisingtwi rwlainai to rwlaino phaio. Ahai bising bwskango wngya bo. Ta prakashya borok sakha je onno bo baino bo jodi nibedon khlaikha hwnkhe aboni dokhina bago 250 taka wngthung. Je Kailabari Bolaibari subo kormo khlainani khetre abole hotuk satuk ma thangjakmani ba abole 500 taka no philo. Atai kaisa kubo ei Vaishnab Kuthon, Vaishnab Sabha, Mohasabha. Mohasabha ni khlai abo to birat bepar, kok kotor. Aro borok, aro onek kichu tongo, tin borok no atuk rwi, tolowa, Mohonto, Pujari, Tolowa, Sohid Uddari, aborok bo pas Ponchoprap ni je prapto wngwi phimani Ponchoprap aro chwng milijak nugo. Chini Vaishnab Mondolo bo milijak nugo. Je age chini Sri Sri Haricharan Gosai bo raja bai rehenjagwi thangro Poncho Tripura hingke gothon khlai phaiwi Ponchoprap ni prapto lab khlaiwi 1304 Bongabdo je pati hini pati Mohonto manwi phaimani. Tini jora abo tok tak phano chwng narwkjak, tabuk chini yago o sompot tongkho Sri Sri Haricharan Gosai srishti khlai tongmani. Bo dirgho prai 100 bosorni saka bachai langkha. Abo je sinai nuknai rok samani abo ani banani kok ya je okra chakra agini Shiromoni sasong je jatno salangmani je raida a mote no tongnai. Aborokno je borok agini je barsing rok je tongmani rok, dokhina tongma rokno aborokno batil khlaiwi tabuk je bortoman borok bwsarok je demand khlaimani aborokno chwng gosena jakha. O Mohasabhani khetre to 500 taka, hinkhe Baino bo Vaishnab Kuthon, Vaishnab Sabha. Aborokni khetre le borok 125 taka no bathak jao. Abo chwng 125 taka no chwng no santushto khlainai. Hinkhe abo bede borokni aro kothoma tongo. Bara jara bosro dan khlainai rok borok aro dokhina o Pasighat puchano khapai buchugo ri buchugo bosro dan khlainai rok khlai. Amno borok taibo dabi khlai tongkha. Hinkhe ongthong chwng Murasing hoda twiphang bodol wngwi Jairam kono chwng bibon prochar khlainai chwng je tinini i sonmilonni phosol, i sonmilonni sarmormo abono chwng jotono gose manakha, gose nanai. Jairam khor, Chowdhury Porishod, Raj Porishod bo aro dida dini tar gari tabadi. Chwng khub kothin poristiti o ma phika. I kothin poristiti no uttoron khlainani thangkha hwnkhlai torko, bitorko, jukti torko, amtwirokno ograjyo khlaiwi songgothon positive alochona o sopai laijadi, jotono ekmot khlaiwi amno chini Jairam khoro twma Chowdhury Porishod wngthung, twma Rai Porishod wngthung, twma Twiphang Porishod wngthung, twma Guru Gosairokni Porishod wngthung, Guru Gosaini Porishod khe Mohonto Porishod. A Mohonto Porishod o charjon tongo, pachjon tongo. Jotono gose nakha, abono gosai, Guru Gosairokbo procholon ma khlainai. Ba chwngbo jeo jeo sukuk man, jeo jeo subida man, abono chwngbo sakhlainani bebosta khlainai. A sottono jotoni thanino udghaton khlaina nangnai. Abo chironton sotto, chini Horichand Gosai je dhormo somaj, je sadhu somaj, Sonatoni somaj je gothon khlailangmani, o sadhu somajno chwng rokha khlainani. Ete kuno mela mohotsob, Boishnab Kuntal Boishnab Seba, Boishnab Kuntal Boishnab Seba alada mohotsob khlai, sudhumatro niramis bhojon khlai chwng dinok din Prabhuno, Brahma, Vishnu, Maheshwar, i tin Prabhuno achuk lai chwng ma monnai. Aro kono dida dimot kwrwi, Mohonto Porishodno sakhi narwgwi chwng a mohotsobo chwng tin Prabhuno ma monnai. Kono bwsaibo tongnai aro. Ahai hinwi chini Boishnab Mondol rok miyani chini je alochona khlai je sarmormo saka tisayo tisawi chwng amo chwng Murasing hodano wngnai jotono gose najakha. Amni songaro dida dimot tamo bai jadi ek khlaiwi naigra chwng bahai khlai usuk jora agogwi thanglai manai. Abo Prabhu Sri Sri Guru Horichand ni yakung raphai romwino chwng agogwi thanglainani o sot sahosno chwng narwgwi chwng bwskango char akhor char dopha, char dopha no twi je hoda khalaimani aro chwng procholon prochar khlainai. Ekmot khlainai chwng abo prochar ma khlainai. I kotokguli siddhanto no Murasing hodani ano twiphang hinwi chongjak kha, ano ang gose nakha, ang gose nawi ani je je bodol tongmani rokno, borom gwnang je somosto Rai Porishod, Chaudhary Porishod rokno gose nani hinwi ang bar bar onurodh khlaio, char akhor jate ek wngna nangnai. Char dophano chwng johon hoda khlaikha, char dophano twiwi. Chwng tak phano Horichand ni moto tongo, Horichand ni sadhu somajno chwng bwskango twlangna bagwi chwng abo apran chaitok bai tongo, chaitok tabukbo chaitoknai, ulobo chaitoknai, chini projonmo, bhobishyot projonmo rok. Abo jate chini i kothoma rokno jukti sohkare borokno bo ang onurodh khlainai, jate gose nathok, gose nanani wngthok, i hisabo chwng jotono ekmot wngwi chwng abo gosinai. Ani je siddhanto koyekta siddhanto guru gose rok jeta gose sadi hini himani no aswkno sabaijak, jotono no hani hai khulum yapharwi ani je gosimung amno mwthang jakha. Joto.